Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle séance de Yoga Mudra. Aujourd'hui on va travailler différents mudras pour différents maux qu'on peut avoir tout au long de l'hiver, donc les maux de gorge, les maux de tête, le nez qui coule, les rhumes, etc. Donc on va venir travailler aujourd'hui, je vais vous montrer donc plusieurs mudras en fonction donc des différents maux que vous pouvez avoir tout au long de l'hiver. Donc pour commencer cette séance, je vous invite à vous asseoir confortablement en tailleur, de poser les mains tranquillement sur vos genoux et on va venir ici fermer les yeux. On va venir prendre quelques respirations pour se reconnecter à son corps, à son esprit, à sa respiration. On inspire et on expire profondément. On essaye de bien relâcher chaque partie de notre corps petit à petit. Prenez le temps de bien relâcher vos épaules, vos bras, vos jambes, tout en essayant de garder votre dos le plus droit possible. Et à la prochaine expiration, vous allez pouvoir venir ouvrir les yeux. Donc pour ce mudra, on va voir un mudra pour les maux de tête. Donc pour ça, je vous invite à prendre votre annulaire, de le placer à l'intérieur de votre main, donc dans le creux de la paume de la main. Vous allez venir prendre votre pouce, votre majeur et votre index ensemble. Vous allez venir joindre donc le bout de vos doigts ensemble et vous allez laisser tendu donc votre petit doigt l'auriculaire. Vous allez faire ça avec donc vos deux mains et vous allez pouvoir placer vos mains sur vos genoux ou sur vos cuisses. Vous pouvez venir ici donc fermer les yeux, prendre le temps d'inspirer et d'expirer profondément, de bien ressentir ce qui se passe à l'intérieur de votre corps. Prenez le temps de bien vous relâcher, d'inspirer et d'expirer profondément. Vous pouvez faire ce mudra donc pour les maux de tête dès que vous ressentez que vous avez mal à la tête. Venez le faire plusieurs fois par jour. Si jamais vous avez un maux de tête qui dure, qui persiste. N'hésitez pas dès que vous sentez donc un petit maux de tête qui arrive, de faire ce mudra, de vous poser quelques minutes, d'inspirer et d'expirer profondément. Et vous verrez que ça va atténuer ou peut-être faire passer complètement votre maux de tête. Et à la prochaine expiration, venez ouvrir les yeux. Vous pouvez relâcher vos mains. On va à présent donc venir travailler toujours sur les maux de tête, mais on va venir travailler un rituel. Si jamais vous avez des maux de tête qui sont, qui sont persistants, qui reviennent assez régulièrement, que vous êtes sujet à avoir des maux de tête très réguliers, venez faire sur un certain temps, prenez-vous quelques minutes dans votre journée pour faire ce rituel, cette routine
pour venir essayer de relâcher vos maux de tête, pour venir éviter d'avoir des maux de tête dans votre journée. Alors je vais venir vous le montrer, on l'a déjà fait dans une précédente séance. Donc le rituel anti-maux de tête, donc c'est pareil, de s'asseoir en tailleur, de bien relâcher entièrement son corps, ses épaules, ses bras. Et vous allez venir prendre quelques respirations en venant joindre vos pouces ensemble. Donc vous placez vos pouces ensemble en contact et vous prenez ici quelques respirations. Ensuite, après avoir pris quelques respirations, venez joindre vos index ensemble. Encore une fois, vous prenez quelques respirations ici. Et ensuite, vous passez au majeur. Vous venez prendre encore une fois quelques respirations. Vous relâchez bien vos épaules, vous relâchez bien vos bras. Il faut être le plus à l'aise possible. Et ensuite, vous passez aux annulaires. Encore une fois, quelques respirations. Vous inspirez, vous expirez. Essayez de sentir à chaque expiration que vos tensions se libèrent, que vos maux de tête se libèrent. Et ensuite, vous pouvez passer aux auriculaires. Donc, encore une fois, quelques respirations en venant joindre donc ces doigts ensemble. Et vous relâchez donc bien sûr les autres doigts. Et donc, vous pouvez faire ces mouvements donc, à la suite au minimum une fois par jour si jamais vous avez des douleurs qui deviennent récurrentes. Vous les faites une fois par jour sur une durée d'aller une semaine dans un premier temps. Vous pouvez venir voir les effets, savoir si ça a un effet bénéfique ou non pour vous. Essayez d'observer ce qui se passe à l'intérieur de votre corps. Essayez aussi de comprendre pourquoi vous avez mal à la tête, si c'est je sais pas, un manque de sommeil, de la fatigue due à du stress, à un mauvais sommeil ou autre chose. Essayez quand même d'identifier le pourquoi du comment vous avez des maux de tête qui deviennent récurrents et essayez donc de vous instaurer cette routine sur quelques minutes par jour pour vous aider. Voilà, donc ensuite on va passer à un second mudra que vous allez pouvoir faire si jamais vous avez mal à la gorge. Un jour vous réveillez, vous avez mal à la gorge, vous allez pouvoir venir faire ce mudra. Donc pour le mudra de la gorge, vous allez pouvoir placer vos mains jointes devant la poitrine. Vous allez pouvoir entrelacer donc vos doigts ensemble, venir seulement tendre vos index, donc vous joignez vos index ensemble et vous venez joindre ici vos pouces ensemble. Et vous allez pouvoir, donc je vais me mettre de profil pour que vous puissiez voir, donc on est ici les mains jointes devant la poitrine, on entrelace nos doigts sauf nos pouces et nos index et on va venir pointer ici donc les pouces au niveau du sternum et les index au niveau de la gorge et vous allez pouvoir rester ici pour quelques respirations. Donc prenez le temps de le faire ici, fermez les yeux et venez inspirer, expirer profondément. Prenez le temps de vous reconnecter à votre corps, de sentir peut-être ce qui peut se passer ou non. Alors on peut être dubitatif sur le fait que le yoga mudra fonctionne, mais je vous assure, pour les maux de gorge, j'ai déjà testé et ça a très bien fonctionné. Prenez de profondes inspirations et de profondes expirations en essayant à chaque expiration de relâcher toutes les tensions à l'extérieur de votre corps. Et à la prochaine expiration, vous allez pouvoir venir ouvrir les yeux, relâcher les mains. Alors ensuite, pour ce prochain mudra, ça va être notamment lorsque vous avez le nez qui coule, donc un rhume qui commence à s'installer, le froid qui arrive, tout ça, on commence à avoir le nez qui coule. Donc je vous propose ce mudra qui va pouvoir venir vous aider un petit peu à faire passer ça un petit peu plus rapidement. Pour ça, vous allez prendre donc votre main gauche, vous allez mettre votre pouce gauche à l'intérieur de la paume de la main droite. Vous allez refermer votre main droite sur votre pouce gauche et vous allez venir refermer ici votre main gauche. Donc je vous montre ici, refermez votre main gauche sur votre main droite et vous allez pouvoir joindre votre index et votre majeur gauche avec votre pouce droit. Donc comme ceci, ça donne l'effet d'un coquillage. Et on va pouvoir rester ici, on va prendre le temps à nouveau d'inspirer et d'expirer profondément. Vous pouvez venir fermer les yeux encore une fois pour venir vous reconnecter
sur vous-même. Pour le yoga mudra, j'aime beaucoup fermer les yeux, ça me permet de bien intérioriser, de bien me recentrer sur moi-même, sur mon corps, mon esprit et ma respiration. Puisque lorsqu'on a les yeux ouverts, on est tenté de regarder à droite à gauche, on est plus vite distrait. Le fait de fermer les yeux nous permet vraiment de nous reconnecter à nous-mêmes. Donc prenez le temps ici d'inspirer et d'expirer profondément. Comme tout à l'heure, à chaque expiration, on essaye de relâcher toutes les tensions à l'extérieur de notre corps. Et tout doucement, à la prochaine expiration, vous pouvez venir ouvrir les yeux, relâcher vos mains. Alors ensuite, ce second mudra va être également pour le nez qui coule, mais là notamment pour le nez qui coule de façon, on va dire, excessive, où il y a beaucoup de mucus à l'intérieur de votre nez. Mais ça peut être aussi lorsqu'on a des périodes de sécheresse du corps, donc sur la peau, par exemple au niveau de la bouche, où on sent qu'on a la gorge assez sèche, assez irritée. Ça va venir rééquilibrer les liquides à l'intérieur de notre corps. Donc pour ce mudra, je vous propose de prendre votre main droite, de replier votre auriculaire droit et de placer votre pouce droit sur votre auriculaire droit. Vous allez pouvoir venir ici placer votre pouce gauche également sur le pouce droit et vous allez pouvoir venir encercler votre main droite avec votre main gauche. Donc vous avez ici la posture de base avec l'auriculaire replié à l'intérieur de la paume de la main, le pouce droit dessus. Vous placez votre pouce gauche sur votre pouce droit et vous venez encercler votre main droite avec votre main gauche. Et vous allez pouvoir laisser donc les autres doigts de la main droite tendus. Vous pouvez reposer vos bras par exemple sur vos cuisses, sur vos genoux, peu importe, dans la posture qui est le plus confortable pour vous. Ça peut être aussi ici de relâcher les bras complètement, de laisser les mains au niveau de la poitrine. Et vous allez pouvoir ici venir fermer les yeux, prendre le temps d'inspirer, d'expirer profondément. Prenez le temps d'inspirer et d'expirer profondément. Et à la prochaine expiration, vous allez pouvoir venir ouvrir les yeux, relâcher vos mains. Ce mudra-là, je vous le conseille de le faire plusieurs fois par jour. Lorsque vous avez donc une période où vous avez un gros rhume, le nez qui coule beaucoup, ou alors une période de sécheresse, comme je vous le disais auparavant. C'est un mudra que vous devez faire régulièrement dans la journée lorsque vous avez cette période-là qui arrive, pour venir vraiment rééquilibrer tous les liquides à l'intérieur de votre corps. Alors je vous propose un autre mudra donc qui va venir vous aider notamment en cas de fatigue oculaire, de sinus encombré. Ça va venir vraiment vous aider à réactiver un petit peu tous les sens d'une meilleure manière. Donc ça va venir également dégager vos sinus. Donc pour ce mudra, vous allez venir prendre votre main droite, donc pareil, vous vous installez confortablement assis en tailleur, vous allez venir prendre votre main droite, la placer devant votre visage. Vous allez replier votre index, votre majeur et votre annulaire dans le paume de la main. Donc vous avez votre pouce et votre auriculaire pointé vers l'extérieur. Vous allez pouvoir placer votre pouce sur votre lèvre supérieure, donc la main face à vous, et vous allez pouvoir ici venir regarder votre auriculaire. Donc ça va donner l'impression que vous louchez, donc ça va venir réactiver vos yeux et ça va venir les soulager un petit peu par la suite.
Donc vous placez ici donc votre pouce sur votre lèvre supérieure, vous avez les doigts repliés dans la paume de la main et vous venez regarder votre auriculaire. Essayez dans un premier temps de le faire sans cligner des yeux. Après, au bout d'un moment, vous allez forcément cligner des yeux, mais le but étant de rester le plus longtemps sans cligner des yeux. Alors c'est pas forcément évident. Prenez le temps toujours d'inspirer et d'expirer profondément. Et relâchez et expirez. Alors ça va vous faire bizarre un petit peu au niveau des yeux, notamment pour les personnes qui ont peut-être des soucis au niveau des yeux, qui sont par exemple peut-être pas assez musclés à l'intérieur ou à l'extérieur de leurs yeux. Donc ça va venir également travailler les muscles des yeux et ça va venir donc les soulager par la suite, parce que plus vous aurez vos yeux musclés, c'est comme votre corps, plus vous aurez votre corps musclé et moins lorsque vous allez faire un effort, moins votre corps va se fatiguer lorsque vous allez faire des efforts. Et donc en dernier lieu, je vous propose donc 2 mudras à la suite à faire lorsque vous avez un rhume ou des difficultés à respirer, donc ce qui est courant en hiver. Donc pour l'avant-dernier mudra, je vous propose de passer les mains jointes devant la poitrine. Vous allez pouvoir ici replier vos majeurs ensemble, donc vous allez les replier et vous allez avoir vos doigts qui vont automatiquement se tendre vers le ciel en fonction de la souplesse de vos doigts. Vous allez plus ou moins pouvoir les tendre vers le ciel. Mais le but étant donc de les laisser tendre vers le ciel sans toucher les autres doigts. Il n'y a que les majeurs qui se touchent, donc le dos des majeurs qui se touche. Et vous allez pouvoir rester ici pour quelques respirations. Prenez le temps ici peut-être de fermer les yeux à nouveau, d'inspirer, d'expirer profondément. Et à la prochaine expiration, vous pouvez garder les yeux fermés. Vous allez donc cette fois-ci tendre vos majeurs et les garder pointés. Donc vous pointez juste le bout des doigts, le bout des majeurs ensemble. Vous gardez les autres doigts tendus, pareil, vers l'extérieur, vers le ciel. Et vous pouvez donc garder les yeux fermés et prendre à nouveau le temps d'inspirer et d'expirer profondément. Prenez le temps d'inspirer profondément par le nez et d'expirer en relâchant toutes les tensions à l'extérieur de votre corps. Et expirez, relâchez les mains, vous pouvez venir ouvrir les yeux. Cette séance touche à sa fin, j'espère qu'elle vous a plu, j'espère qu'elle pourra vous aider. N'hésitez pas à revenir sur cette séance. Je vous mettrai dans la barre d'infos donc les différents mudras et je vous mettrai le temps à laquelle ça apparaît dans la vidéo pour que vous puissiez vous y retrouver facilement. Si jamais un jour vous avez donc un rhume, vous savez que c'est à tant de minutes que ça apparaîtra. Et pareil pour les autres mudras qu'on a pu voir. Donc j'espère que ça vous a plu, j'espère que ça pourra vous aider. Je vous dis à bientôt pour une prochaine séance. Namasté.